Frá því bankakreppan skall á okkur hafa sífellega heyrst raddir að menn eigi ekki að tala stöðugt Davíð Oddsson og persónu gera vandræðin í honum. Og fyrir vikið hef ég forðast að nefna hann á nafn. Til dæmis reynt að tala annað í föstum pislum mínum í þessum þætti. Nú hins vegar verðum maður að játa sig sigraðan. Það er útilokað að ræða stöðumála á Íslandi án þess að hafa hann í forgrunni. Og raunar einkennlegt til þess að vita. Hver minnist þess til dæmis að einhver úr stjórnarandstöðunni hafi sagt eitthvað eftirminnilegt hrunið? Já, eða einhver stjórnmálamaður yfirleitt? Umræðan öll hverfist þær sprengjur sem þessi háttsetti embættismaður lætur falla í viðtölum sem hann gefur og ræðum sem hann heldur. Þessar mundir er þjóðin kannski í sömu stöðu og fólk sem hefur lent í slysi eða greinst með sjúkdóm og veit ekki enn hvort eða hversu fljótt hún muni ná sér. Þegar þannig er ástatt ekki flestum mikilsverðast að vita að lækningin sé í höndum færustu sérfræðinga. Manna sem örugglega kunna sitt fag eins og best verður ákosið og, vel að merkja, hafa engin önnur markmið og enga aðra hagsmuni en að lækningin gangi sem best. Ef við höldum áfram með þessa líkingu, þá má kannski segja að seðlabankastjórinn sé í sömu stöðu og læknirinn sem fólk vil geta treyst. Þegar þannig er ástatt við fólk að því embætti gegni sá sem best kann og hefur enga aðra hagsmuni en að gera það sem er réttast og kemur þjóðinu best. Og alveg án þess að leggja mat á hvort það sé sangjant, þá er staðan einfallega sú að fólk hefur ekki þetta traust á Davíð. Hversu ósangjant sem það kann að vera, þá er hann einfallega grunar græsku að vera í eilífri refskák og stjórnmálabaráttu. Það er kannski ekki skrítið, í 30 ár hefur þessi maður verið litríkasti og valdamesti pólitíkus landsins. Og sigursæll ferill hans hefur alla tíð einkennst af stríðum og baráttu, oft á tíðum hatrömmum slagsmálum, bæði við andstæðinga úr öðrum flokkum sem á eigin samherja og reyndar fólk út allt þjóðfélagið. Jafnvel presta sem leifa sér að skrifa smásögu, embættismenn sem segir góðþægilegt, forsetan, og ekki síst mest áberandi menn atvinnulífsins. Davíð hefur verið þekktur fyrir að fara í allan slag, að fullri hörku og fengi jafnframt orð á sig fyrir að vera heiftúðugur og langrækin, gleyma engu. Vinsæll brandari sem oft hefur heyrst er að hann sé enn að reyna hefna sín á mönnum sem ekki buði honum í nýjára afmælin sín þegar þeir voru alast saman á Selfossi. Og það er af þessum ástæðum sem þjóðin með réttu eða röngu er með stöðugt á tilfinningunni að allt sem Seðlabankinn geri sé liður í stjórnmálabaráttu Davíðs. Hvort sem það var yfirtak á bönkum sem fjandmenn hans áttu eða breytingar á stýrivöxtum, þá segja allir og spyrja hvaða leikur í valdaskák Davíðs er nú þetta. Sko, kallinn er auðvitað fyndinn og mælskur svo að afber og auðvitað er vera hans á sviðunum mikils virði fyrir þá sem muni segja söguna og skrifa. Ekki síst þá sem ætla að móða úr henni skáldskap, ummæli hans og aðferð öll ljá harmrætni atburðar á síðustu vikna farsakennt ívað. En þetta er hins vegar ekki leggjandi á þjóðina. Fólk er kvíðið og hrætt og ekki í stuði fyrir svona spaug akkurat núna. Geir Horti verður annarkort að losa sig við Seðlabankastjóran eða þjóðina. Þetta kjaftæði gengur ekki lengur.